chicos, ahora como ven, vamos a irnos a cosas Scratch. A scratch.meet.edu. Y bueno, entramos otra vez como nuevo. Y bueno, como ven, me gustó cómo hicimos. Pero me parece que ahora se puede... Ah, no, no se puede sacar el ojo. Pero capaz podemos... Ah, ya sé. Sí. Solamente pum. Listo. Puedo sacar, bueno, ya fue. Pero bueno, también tenemos... Y ahora, como vieron, ya como ya hicimos con los disfraces, ahora vienen los sonidos. Y bueno, tenemos este que se llama Miau. No sé, a ver. What the fuck, vean eso. Ese sonido está lindo. What the fuck, vean cómo está. Ay. Ay, no, qué asco, me da como temor. ¡Ay! ¡Temor, mira! Yo como escalofríos. ¡Ay, Dios! Me agarra como escalofríos con eso, ¿eh? ¡Ay, Dios! No. No. Pues chicos, acaba de reiniciar el miau. Y como ahora no hay ningún sonido, vamos a crearle nuestra grabadora. Pues chicos, ya está. Tenemos nuestra grabación. Acá tenemos nuestra grabación. Hermanos, dijo. Bueno, como ven, acá tenemos nuestro sonido de Scratch, pero no se puede ver porque no es una página inusual. Así que ya terminamos con lo de sonido. Pero quiero ver si es que hace esto razón, esto watts. A ver si ponemos esta raza, bueno. Watts. Ya sé lo que pasa, vamos a poner este. Ese Ciro Comunicaciones. Con de sueño. Bueno. Tengo las lindas. Psico. Sin. Paricolas de lindas. A ver, bueno, así. Y como ven, si ponemos acá, me parece que ya. Que no puede ser, que no ponga. Parece una.
lindo. Toxicológico. What the fuck. Bueno chicos, ya terminamos con nuestra cosa, pero vean cómo se hace la cabeza si hago esto. ¡Wow! Esto fue lo último que vamos a hacer de costume, sino guapa. Sobre sonidos y costumes. Pero primero duerme. Por chicos, entonces como ven, ¿qué voy a poner aquí? Sigan mi letra. Ah, está súper lindo. Toxicológico. Sing, parico, lindas. Cológico. Está, denle like. Ok, está lindo esto, pero bueno, como vieron, este sonido es el que hice yo. No puedas hasta eliminar lo que habíamos hecho, como por ahí. Eliminamos. Espera. Hay todo esto. Eliminemos todo esto. Y ahora, apenas. Y ahora solamente deberíamos, pues, eliminar esta parte chiquita. ¿Ven? Ah, y si borramos solamente esta parte, la parte que estuvo en silencio. A ver. ¡Wow! Me gustó, ¿eh? Pero si borramos esta partecita, esta parte pequeña, solo eso. Ahora, y si hacemos este coro, lo borramos. Coro A de eliminar. Que suena un poco mal. A ver, toda esta parte. Guata. Creo que salió un poco mal. Y vamos a poner. Creo que se empieza a apartar un poco de ritmo, ¿eh? Falta un poco de música. ¡Ay, Dios! Creo que se estoy empeorándolo todo. Y me gusta esto. No. Apenas. Listo. No. Esta grabación, pero podemos retroceder. Vamos a retroceder.
Perfecto, volvió a la normalidad. Pero lo que, o sea, ya tenemos nuestro audio. Wala, wasa, win. Mi maram, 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 soy yo. Mi maram, maram, maram. Colosico, maramim. Para poder. Entonces ya tenemos los dos, cambiar el nombre y yo creo que ya terminamos con los sonidos, me gustó bastante.